Hai hai lam su jora gatal ni bruto blog YouTube channel lo norok bhai tong angka khalai norok kahna tong hanai hanke hangre pura chung chalai nonglai ni video tabuk norok no phunungna ni thang tongo hanke hangre pura phunungmai ni bagoi norok no nakar sano hanke tabuk nai naside awan mithai chalai mani chini hangre pura ni video hanke norok noi mangkhana awan mithai rok besebang ke gobang mano chajangnai ke hai pana se hangre pura rok hanke chabai simalia abo hanke ani baba ni bu fadaru goto amo hanke ke ani ama Runuma kana engke ani pay koto yang nan koto no khulum tongo engke jotoni ashirwad nawai tongo khulum boy engke ani baba no khulumka ani pay koto norok jodi si saimya khung tong hangke saikhnai rano amo engke ani baba ni bahano ni bwsai engke tabu engke amano khulum tongo engke baba bo daru koto sono khulumka nanu koto sono khulumka engke khulumbai khangke borong ni ashirwad mambai khangke si jong thanchak he jeng chini awan rok mithai rok chalainai amai nang jotono okra rok no khulumbai tongo engke ang bani okra rok no khulumnai engke ani sele kusurok ba ano khulumnai emote kheno jotono no khulumbai hangrai ni khulumlai jung thanchak kheno awan rok chalai ta among ke ani pigoto norok numa khana engke ani pigoto bo engke daru koto no khulumka nan koto no khulumka norok numa khana ani pigoto no bo abono baba ni bahanok kusu engke jotoni slai engke tei kaisa ani baba ni bufayung tongman hingkake bo hingkake mutai chakha hingke iko abo hingkake ani baba ni mane bufayung ni bwsajak kusu bini bwsai rok no khulum tongo tei bo ani gosti rok no phunungna try khainai hingke norok ani blog bai chaya saknai tongdi norok ni hamjangma chubachu hingkake like kaisa riklang di amono norok ni hamjangma phunuk di ano bo buihai ke like kaisa riwoi hingke amsono ang norok ni thani sanjao ekkono phano nangya amo hingkake sabo hingkake norok saimya nung tokana amo hingke ani bufayung ni bhiro hingkake borok iko kukui no khulumka hingke kukui no nijini bwsai no uma khulumbo hingke ani amo tei ani babu no khulumka hingke tei tamsa iko norok no je video record khaimamani abo no norok no share khai phunuk tongo hingke norok nungma khana hingke amsu jaro tino norok no tini ni bagoi hingke video onek late thangka o video danani hingke norok kisa nakardi please kaham ke norok naidi hingke busuk chini family o bomtike tonglai onek no khushi hingke temasa ani baba ni bufayung bo to mutai chalangkha aboni bagoi bo chini family no yakar thangka hingke bini bihe kaki bo tongo hingke kaki songno borok phaimalia hingke bini bwsaju okra bo tongo hingke bini bwsaju kusu simi ji phaichu hingke akon norok no je phunung mansak phunungnai hingke nakar di norok no ulo rogo tesa phunungnai kaham ke hingke norok ani blog bai chayawoi norok ani channel bai kurungoi tongdi hingke teibo ani jaiti rok no phunugoi norok bai baksa share khainai hingke ambo tabu khulumka hingke ani mom papa no sikang khulumka hingke do akon hingke aboni pore ke chini chalai nunglai chalai sinai awan rok mithai rok tamo kwbangma saisi malia kwbangma no hingke amsung no taklai masing hangrai ni bagoi hingke chini family rok no joto khulumbai kha hingke taklai masingo amtike malai mahai khali masingo tuda malai no malaya hingke norok bodai amtike norok ni family rok bai thanchake chalai nunglai ekonoi khulumlai ekonoi norok bo amtike da happy ke tonglai norok bo kisa comment ke sadi hingke chini family o amsu jratino hingke amni pore ke chungmo chalai sinai nunglai sinai okay norok video no bahai nangjaka norok comment ke sadi te like kaisa khainani tapokdi hingke next video fight norok ni bagai hingke so amsung no ni jadi wakari kaham ke war me da